Forsætisráðherra vill að Vinnumálastofnun birti lista yfir þau fyrirtæki sem hafa nýtt hlutabótaleiðina. Stofnunin telur sig ekki hafa heimild til þess. Hagar ákváði í dag að endurgreiða hlutabætur starfsmanna og festi íhugar að fara sömu leið. Alltaf 200 gætu fengið að koma saman í lok maí, tvöfalt fleiri en áður var áformað. Sóttvarnalæknir segir að það verði snúið að útfæra hvernig opna megi Ísland fyrir ferðafólki. Aðalframkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna segir að COVID-19 farsóttinni hafi fylgt flóðbylgja hatursorðræðu útlendinga andúðar. Hann hvetur alla jarðarbúa til að vera boðbera kærleika. Feðgar voru handteknir í Bandaríkjunum í gær og hafa verið ákærðir fyrir að skjóta þeldökkan mann til bana fyrir 2 mánuðum. Málið hefur vakið mikla reiði. Nemendur í Smáraskóla og Raunvallaskóla bítast nú að sigra í keppni sem að snýst að lesa stuttar setningar og safna raddsýnum fyrir Samróm, átaksverkefni stafræna íslensku. Gott kvöld. Framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins segir það brjóta gegn samfélagssáttmála að fyrirtæki sem greiði út arð spari sér launakostnað með hlutabótaleiðinni. Forsætisráðherra segir að Vinnumálastofnunin eigi að birta lista yfir þau fyrirtæki sem hafa nýtt leiðina. Stofnunin telur sér hins vegar ekki heimilt að gera það og ætlar að leita álits persónuverndar. Stór fyrirtæki sem ekki eiga í rekstrarvanda hafa nýtt sér hlutabótaleið stjórnvalda með 20 milljóna króna kostnaði fyrir ríkissjóð þótti hafa jafnvel greitt út arð á sama tíma. Forsætisráðherra og félagsmálaráðherra gagnrýndu þetta í fréttum í gær. Og mér finnst þetta bara í besta falli algjörlega siðlaust. Það fellur í hlut Vinnumálastofnunar að hafa eftirlit með því hverju nýta hlutabótaleiðina. Unnur Sverristóttir forstjóri Vinnumálastofnunar sagði í hádegisfréttum að ekki hefði gefist ráðrúm til að sinna eftirlitinu. Það yrði gert í haust, jafnvel fyrr. Og ráðherrum var málið ofarlega í huga að loknum ríkisstjórnarfundi í morgun. Við virðumst hafa tilvik þar sem að fyrirtæki hafa ekki haft neina raunverulega þörf þar sem að þau hafa til dæmis verið að dreifa peningum til hluthafa sinna til þess að nýta þetta úrræði. Og það er alveg óskaplega slæmt og rekur rýting í samstöðuna sem að við höfum öll verið að reyna að byggja upp á Íslandi til þess að komast saman í gegnum þessa tíma. Málið verður ekki látið afskiptalaust. Það næsta sem gerist í því er að Vinnumálastofnun mun annars vegar auðvitað birta lista yfir þau fyrirtæki sem hafa verið að nýta sér þessa leið, þannig að það á að vera aðgengilegt með gagnsæjum hætti og síðan verða send út bréf þar sem verður óskað eftir rökstuðningi fyrir því að fyrirtæki hafi verið að nýta sér þessa leið. Eftir hádegi ákvað Vinnumálastofnun að flýta vinnunni við eftirlitið og byrja strax í næstu viku að setja á fót eftirlitshóp. Í skriflegu svari við fyrirspurn fréttastofu RÚV kemur fram að Vinnumálastofnun telji sér ekki heimilt að birta lista við fyrirtæki sem nýta hlutabótaleiðina. Ekki hafi borist formlega beiðni frá stjórnvöldum slíkt. Talsmaður atvinnurekenda bendir á úrræðið hafi verið kynnt aðeins 10 dögum fyrir mánaðamótin mars-apríl. Og stjórnvöld hafa gefið út að þetta var gert mjög hratt og það verður að hafa í huga að ákvarðanir fyrirtækjanna voru líka teknar með mjög lítinn undirbúning í huga. Að þessu virtu þá sjáum við að það var komið upp dæmi sem hafði verið í fjölmiðlum undanfarnar vikur og það er alveg skýrt að það brýtur í bága við samfélagssáttmálan að fyrirtæki séu að greiða sér út arð eða kaupa einn hlutabréf og á sama tíma vera að nýta sér björgunarhring stjórnvalda. Það verður ekki bæði haldið og sleppt í þessum efnum. Skeljungur lýsti yfir í gær að fyrirtæki hygðist endurgreiða þann launakostnað sem sparaðist með hlutabótaleiðinni. Fjármálaráðherra sagði í hádeginu að til greina kæmi að krefja fyrirtækin endurgreiðslu. Ef við fáum ekki fullnægjandi skýringar á því hvers vegna þessi úrræði hafa verið nýtt, þá munum við skoða slíkar leiðir til þess að endurheimta eða bregðast með öðrum hætti við gagnvart slíkum fyrirtækjum. Í dag fylgdu svo Hagar fordæmi Skeljungs. Þá tilkynnti Festi að fyrirtæki ætla ekki lengur að nýta sér hlutabótaleiðina. Samkvæmt upplýsingu frá fyrirtækinu til skoðunar hvort féð verði endurgreitt. Að það er afdráttarlaus krafa til allra fyrirtækja sem nýtt hafa sér hlutabótaleiðina að þau efni sinn hluta samkomulagsins og hækki aftur starfshlutfall þess starfsfólks sem að fór í tímabundið lækkað starfshlutfall og standi þannig vörðum ráðningasambandið og störfin í landinu, hringin í kringum landið sem var markmið aðgerðanna.
Hægt verður að slaka hraðar á samkomubanni en áður var gert ráð fyrir. Sóttvarnalæknir segir það ærið verkefni að finna út hvernig opna í landamæri Íslands. Framlengja þarf kröfu sóttkví á ferðafólkum óákveðin tíma. Ekkert koronaveiru smit greindist í gær. Þetta er fjórði dagurinn af fimm þar sem enginn greindist með veiruna. Í fyrra dag greindust tveir utan sóttkvíar. Vel gengur að rekja ferðir þeirra. Aðeins 26 eru nú með virt smit hérlendis og tveir liggja á Landspítalanum vegna sjúkdómsins, fórugur á gjörgæslu. Faraldurinn hefur farið hraðan niður heldur en bjóst við og ég bjóst við að yrði meira samfélagslegt smit áframhaldandi heldur en raunin hefur verið, þannig að þetta hefur gengið töluvert betur heldur en bjóst við. Stemmt er að því að opna sundstaði 18. maí. Vinnuhópur vinnur að tillögum hvernig það verður útfært. Samkomubann miðast nú við 50 manns. Stemmt er að því að opna líkamsræktarstöðvar viku seinna. Miðað við hversu vel gengur er hægt að aflétta samkomubanni hraðar en stemmt var að í fyrstu. Við höfum talað 100 manns en ég held að sé ljóst að miðað við þann árangur sem við höfum náð að það sé hægt að fara hraðar í það og leyfa meiri fjölda að koma saman og vera saman. Nákvæmlega hversu tala verður, það er ekki alveg ljóst en hún verður meira en 100, hún er einhver starf á bílinu 100-200, myndi ég halda. En þannig að það er ekki alveg tímabært að tala hvaða starfsemi verður leyfð frá og með 2005. Gangi allt að óskum verður þriðja skrefið tekið þremur vikum setna eða í kringum 15. júní. Það var í skref þá með ennþá meiri fjölda sem ætti koma saman og við erum ákveðnar hugmyndir en við býðum með að byrta þær þangað til nærdregur. Sérstakur starfshópur vinnur á því að móta tillögur að því með hvaða hætti opna ætti landamæri Íslands. Svo greiða megi fyrir komu ferðafólks til landsins. Ljóst er að tillögur þessa hóps verða ekki tilbúnar fyrir 15. maí, þannig að reglur sem gilda til þess dag sem tveggja vikna sóttkví þeirra sem koma til landsins verða framlengdar óákveðin tíma. Þannig þetta er stór áskorun. Það eru mjög margt sem til skoðunar og þarf að skoða mjög gaumgæfilega áður en að svona lagt verður upp í einhverja vegferð sem að þar lagt til. Aðalframkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna hefur áhyggjur af þeirri flóðbylgju, hatursorræðu og útlendinga andúða sem COVID-19 farsóttin hefur leyst úr læðingi. Dæmi eru að fólk í leitað sökutólki hafi áreitt og beitt kynverja ofbeldi. COVID-19 does not care who we are, where we live, what we believe or about any other distinction. We need every ounce of solidarity to tackle it together. Yet, the pandemic continues to unleash a tsunami of hate and xenophobia, scapegoating and scaremongering. Guterres tiltók engin sérstök dæmi máli sínu til stuðnings, en ef skoðið frétta flóð síðustu vikna, má finna fjölda frétta af þessum toga. Á Indlandi hefur tilkynningum hatursglæpi gegn múslimum fjölgað eftir að fjölmörg smit þar í landi voru rekin til trúarhóps þar. Útbreiðsla faraldursins hefur víða orðið til þess að leitað sökudólgum hefur leitt til hatursglæpa gegn saklausu fólki. Þannig hafa fjölmargi kínverjar sem búsettir eru víða heim sagt frá fordómum og jafnvel ofbeldi sem þeir hafi orðið fyrir á götum úti eftir að fyrstu fréttir bárust af bráðsmitandi veiru sem breiddist út frá Kína. Anti-foreigner sentiment has surged online and in the streets. Anti-Semitic conspiracy theories have spread and COVID-19 related anti-Muslim attacks have occurred. Migrants and refugees have been vilified as a source of the virus and then denied access to medical treatment. Þá sagði Guterres að veist hefði verið að blaða á fréttamönnum, uppljóstrurum, heilbrigðisstarfsfólki, hjálparstarfsmönnum og merkisberum mannréttinda fyrir það eitt að vinna vinnuna sína. And I ask everyone, everywhere, to stand up against hate, treat each other with dignity and take every opportunity to spread kindness. Hæstiréttur Noregs úrskurðaði síðdegis að ekki væri tilefni til að halda auðmanninum Tom Hagen í gæsluvarðhaldi. Hagen liggur þó enn undir grunum að hafa valdið dauða eiginkonu sinnar, Anni Elisabeth, sem ekki hefur spurst til frá því í október 2018. Svein Holden, verjandi Hagens, segir í viðtali við norska fjölmiðla að ákvörðun hæstaréttar hafi ekki komið óvart. Holden segir að vissulega geti lögreglan handtekið Hagen að nýju, en það komi varla til greina nema einhver ný og traust gögn kom í ljós sem réttlæti slíkt. Karlmaður á fertugsaldri var handtekinn í gær í Oslo grunaður aðild að málunum. Forstjóri Landsnets segir það ekki koma óvart að Vesturverk hafi lokað skrifstofu sína á Ísafirði og frestað framkvæmdum við Hvalárvirkjun þar sem raforkunotkun hafi minnkað töluvert í faraldrinum.
Sveitarstjóri Árneshrepps segir miður hversu margir frósi happi yfir seinaganginum við virkjunina. Forsvarsmenn HS Orku, stærsta eigandavesturverk sem vinnur að undirbúningi Hvalárvirkjunar á Ströndum, segja aðstæður á raforkumarkaði svo erfiðar að nauðsynlegt hafi verið að segja upp tveimur starfsmönnum og fresta framkvæmdum. Við sjáum það núna í tengslum við COVID að það er minni flutningur og það hefur komið fram í fjölmiðlum að bæði hjá almenningi og litlum fyrirtækjum hefur dregið saman og það er ákveðin áhætta hjá stóru viðskiptavinunum þannig að það þarf í sjálfu sér ekkert að koma óvart. Oddviti Árneshrepp segir tíðindin mikil vonbrigði. Það versta er að það eru svo margir sem hrósa sigri sko, eða hrósa happi öllu heldur yfir því að þetta skuli ganga svona hægt en það fólk mest af því er nú búsett annar staðar og veit ekki alveg á eigin skinni hvernig það er að lenda í rafmagnsleysi og vera bara yfir höfuð með lélegt rafmagn. Þar vísar Eva meðal annars til landverndar og þeirra landeigenda á svæðinu sem hafa barist gegn virkjunaráformum árum saman. Fjölmargar kærur af ýmsum toga hafa borist til úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála. Í lok apríl var tveimur kröfum ógildingu framkvæmdaleyfis á Ófeigsfjarðarvegi hafnað og vísað frá. Ég veit ekki alveg hvað úrskurðarnefndin gerir þegar að svona kemur upp á hvort þið bara vísa þessu öllu frá eða hvort það verður byrjað upp á nýtt eða ég veit það ekki. Hvalárvirkjun hefur vissulega talsvert mikil áhrif á orku öryggi Vestfjarða, verði hún að veruleika. Það eru hins vegar aðri möguleika líka. Guðmundur nefnir meðal annars jarðstrengum Dýrafjarðargöng og yfirbyggingu tengivirkja við Breiðadal og á Ísafirði. Hann segir Landsnet leggja áherslu á hringtengingu og aukið öryggi á Vestfjörðum. Og svo kannski í framtíðinni fer hval á að telja inn í þá mynd líka. Feðgar voru handteknir í Georgi í Bandaríkjunum í gær grunaður að hafa skotið til bana feldökkan mann í febrúar sem var úti á skokka. Mikil reiði ríkir vegna árásarinnar. For the safety of this community, for the respect of Ahmaud Arbery's memory, we demand that the least that we can ask at this moment is that these men be arrested. Ósk lögmannsins rættist í gær þegar feðgarnir Gregory og Travis McMichael voru handteknir og ákærðir fyrir að hafa skotið hinn 25 ára Ahmaud Arbery til bana í lok febrúar. Mikil reiði hefur kraumað í Georgi og reyndar víðar yfir örlögum Arberys. Ekki síst eftir að birta myndskeið sem sýnir McMichael feðgana skjótan til bana. Earlier this week I watched a video depicting Mr. Arbery's last moments alive. I can tell you it's absolutely horrific and Georgians deserve answers. Í lögregluskýsli segir að feðgarnir hafi séð Arbery á hlaupum og talið hann líkjast manni sem var eftirlýstur fyrir innbrot. Þeir hafi hleypt af eftir að Arbery hafi ráðist að þeim. Þær skýringar samþykkir lögmaður fjölskyldu Arberys ekki. We see clearly in that video that there were three shotgun blasts, which goes towards the mindset of the shooter, that his intent was to kill Ahmaud Arbery. I do believe that Ahmaud was just out for his daily jog. I have believed that since day one. He's been doing this for years. Landsréttur staðfest í dag 10 mánuða skilorðsbundinn fangelsisdóm Júlíusar Vífils Ingvarssonar fyrirandi borgarfulltrúa sjálfstæðisflokksins fyrir peningaþvætti. Í héraðsdómi kom fram að Júlíus Vífill hefði ekki talið fram tekjur sem hann fékk vegna starfa sinna hjá fjölskyldufyrirtækinu Ingvari Helgasinni. Ekki hafi verið ljóst hvenær þau brot voru framin og því ekki ákært fyrir skattsvik. Það var hins vegar ljóst að hann hefði flutt féð á milli reikninga þar á meðal fé sem hafi verið ávinningur á skattsvikum. Hann var því sakfelldur fyrir alltaf 146 milljóna peningaþvætti. Dómurinn fer ekkert mjög djúft í það að og kallar ekki eftir mikilli sönnun það þessi skattalagabrot nema að þau bara að liggja fyrir svona yfirgnæfandi líkur og að þarna er fram í skattalagabrot. Þau eru ekki sönnuð, þau eru ekki dæmt og það dugir til þess að undandreginn skattur, telst þér ávinningur af þeim brotum og getur skapað þessar refsiábyrgð sem í þessu máli. Ég tel mjög líklegt að ákærðumenni leita heimildar til þess að áfrýja málum til hæstaréttar. Þetta er nýtt og ef út í það er farið þá svo sem geti það vel hugsaðist að hæstaréttar myndi fallast á það vegna fordæmisgildisins. Þessi minnst í dag að 75 ári eru frá uppgjöf þjóðverja í síðari heimstyrjöldinni. Kórónuveirufaraldurinn var mörgum þjóðarleiðtogum ofarlega í huga á þessum tímamótum. Eftir 6 ára heimstyrjöld sem kostaði 20 milljóna manns lífið var þriðjudagurinn 8. maí 1945 mikill gleðidagur fyrir marga.
The Germans surrender. The arrogant Nazi overlords who for 4 years kept the people crushed under a tyranny of brutality and killing. Now they are not so arrogant as they pass through crowds of people whom they ground under heel. Fjölmargir Evrópubúar þustu út á götur til að taka þátt í hátíðahöldum sem mörkuðu kaflaskil í hildarleiknum. Today is victory in Europe day. Enn voru þó margir enn úti á vígvöllunum og fengu fréttirnar misfljótt. I was on the train which was boarded up for 30 hours, sleeping most of the time, because there was very little light and nothing to do. And I got out of Bruges and there was excitement that the war was over the day before. And I knew nothing about it. I must have been the last one in Europe to know that the war was over. Ráðamenn í Bretlandi minntust tímamótana í dag með mínútu þögn. Fleiri þjóðarleiðtogar víða heim minntust einnig tímamótana í dag, en það voru eðli málsins samkvæmt fámennar athafnir. Ástandið í heiminum í dag vegna koronaveiru faraldursins var mörgum þeirra hugleikið. Við müssen Europa zusammenhalten. Við müssen als Europäer denken, fühlen und handeln. Wenn wir Europa auch in und nach dieser Pandemie nicht zusammenhalten, dann erweisen wir uns des 8. Mai nicht als würdig. Smáraskóli í Kópavogi og Hraunvallaskóli í Hafnarfirði keppa nú sín í milli að safna sem flestum raddsýnum í samróm átaksverkefni stafræna íslensku. Kennarar í þessum tveimur skólum, sem eru vinkonur, ákváðu að lyfta keppninu upp á hærra plan. Lesi listan hvort fyrir annað til skiptis. Emil var mjög góður strákur. Þetta gengur bara alveg svona glimrandi vel. Við erum komin upp fyrir 33.000 setningar síðan á 5. daginn í síðustu viku. Hér eru nemendur sem eru komnir, það eru einhverjir komnir yfir 5.000 setningar, þannig að það er mikill keppnisandi hérna. Keppnin líkur á sunnudagskvöldi, en þetta er út sunnudag, 10. maí. Eins og ég spyrst, ég breyt til hann ákvæmt hvað ég geti verið að kerast. Tölum að við séum að reyna að bjarga íslenskunni og það eru allir saman í því og þetta veitir þeim gleði, þau eru kappsum, þau eru að hjálpast að, þau eru að aðstofa hvort annað og þetta er veginn bara að koma inn á fullkomnum tíma. Þú veist, þetta er líklega mjög gott fyrir fólk sem að, fatla fólk sem að þú veist, getur ekki opna hurðina sjálfur eða eitthvað þannig. Þá getur það bara að tala við, þú veist, hurðina og alls konar þannig. Já, það er líka bara gott að það sé að koma, ef það kemur í íslensku, til þess að við séum ekki bara að tala ensku og þá kannski náum við að halda íslenskunni við. Hraunvallaskóli heldur áfram að lesa mikið, þá munum þau verið í fyrsta sæti. En við gætum alveg náð mjög nálægt. Við náttúrulega byrjuðum og vorum svolítið kannski svona fyrst til þess að byrja. Og svo komu fleiri skólar beint á eftir okkur og hérna, við erum búin að vera að fylgjast með þeim og þykja þau rosalega flott. Og sérstaklega þessi litlu skólar. Þannig að hérna, það er skóli hann að grunnskólan Þórshöfn og svona sem eru með rosalega margar setningar til lesanda. Og svo kom Smáraskóli og voru svona alva ná okkur. Þau eru náttúrulega tölvert minni skóli. Og það varð alveg hérna, upp í fótur og fit á miðvikudaginn þegar að þau voru alveg að vantaði 100 setningar upp á að þau myndu ná okkur. Þegar hann komið aftur er mamma farin í vinnuna. Og það er svolítið keppniskapur í okkar liði. Á miðvikudaginn þá voru við bara með 3-4 lesara og núna erum við með tæplega 300 sem er að lesa með okkur. Þannig að, hérna, þannig að þau halda okkur á tánum í Smáraskóli, þannig að það er bara rosa gaman. Eruð þið byrjað að tala við einhver tæki á ensku? Já. Eins og síma og iPada. Já, ég tala alltaf við Siri í símanum mínum og þannig. Og hvað byður hann um? Alls konar að hringja og bara skilur að leita ykkur á bara Google eitthvað neitt þannig. Ég líka bara að leita á Google og ef ég hef ekki að gera þá bara spyr ég eitthvað áhugavert ef mér langar að vita eitthvað og þá get ég fundið svari á stillbacki. Og ef að hendurna mínar eru ekki lausa þá get ég bara spurt hana. Hvað haldið að myndi gerast ef að við myndum ekki gera þetta? Þá myndi ekki geta haldið upp í þessu sérstaklega tungumál sem við erum með og ekkert var í þessu sem við erum ykkur að. Við viljum að lesa mikið helgina og ekki lefa smáskólan á okkur. Það er eins gott. Að við lifnaði við mannlífinu þar sem sólin hefur skinið í dag. Haukur Hólm er á Austurvelli í Reykjavík og þar renn sólskinið að hvað Haukur? Já, sólin skín hér ennþá og fólkið er hér ennþá og það er eins og þú segir, þegar sólin kemur, að þá kemur fólki í miðborgin og það lifnar við mannlífin og fólk sest hér á gangstéttar veitingastaði og þess áttar. Og það er dálítið eins og svona COVID, svona drungin sé aðeins fjarlægari fólki núna heldur en að vera undanfarnar vikur. Við heyrðum í nokkurum gestum á götukaffihúsum hérna rétt áðan. Það er nú engin 2 metra regla hjá ykkur.
Nei, við þekkjumst bara vel og vitum treystum okkur öðrum sko. Það bara þannig. Þessu fjölskylda sko. Og nota alltaf að sitja á bekk í sólinni. Já, nauðsynlegt sko. Það ekki hægt að sitja inni. Það bara dásamlegt. Er sumari komið heldur? Löngu komið. Já. En nú búið að vera þetta furðulega ástand, COVID-ástand, haldið að það sé búið? Æ, ég vona það nú, en ég held að það geti eitthvað verið kannski undir niðri sem kraumar. Þau eru að passa sig? Já, þið sjá það, það alveg sko, þeir eru alveg þeir metra sko. Við erum allan góðri leið ef við höfum okkur vel og verðum allt og það bara held ég sem á ansi góðri leið. En það engin tveir metrar á milli ykkar tvekja? Nei, en það erum við nokkuð nánar og þekkjumst okkar vel og bara þannig við vitum alveg hverja við erum að umgangast og svona og engar óþara áhættur teknar. Og sumari komið? Nei, ekki fyrir í ágúst. Það kemur seint í ár? Nei, það kemur alltaf seint. Já, þetta sagði fólkið á veitingastöðunum, en hvað segja veitingamenn? Þegar sólin kemur, þá kemur fólkið? Já, það tölvert fleiri núna heldur en þegar sólin ekki á nefa. Við vorum að spá í hennan COVID-runga, þetta COVID-ástand, sýnist þið það vera hverfa af fólki? Ég segi ekki hverfa, minka á nefa, aðeins léttari yfir fólki. Sýnist þið að fólk svona virði þau tilmæli sem hefur verið farið fram á, svona virða fjarlæða mörg og þess að þetta Já, almennt myndi ég segja það. En einn og einn svona situr dálítið þett kannski? Já, ef verið það frá byrjun þá einn og einn sem hlustar ekki almennlega á þetta. Engin breyting núna heldur en var bara fyrsta daginn, sko. Og er stemmingin svona, sérðu mun á stemmingunni? Já, ég held ég sé búin að sjá mun á stemmingunni síðan að var tilkynntum að þetta hérna létta aðeins af þessu. Ekkert frekar í dag heldur bara frekar þegar tilkynningin kom. Já, þá svona fór fólk að trúa þetta væri að klárast. Já, það var svona aðeins léttari yfir fólki og svona. Og þú vonar vantarlega að vera sól áfram? Já, ég vona það. Þetta skiptir miklu máli þegar það er sólin og fólk kemur inga niður í bæinn. Takk fyrir það, Birgir. En við fáum að vita það núna á eftir hvort það verið sól hér áfram eða ekki. Já, það spurningin er það hvort Birgir verði að ósk sínum að verið sól áfram. Jú, það verður fínt vorviður spáir Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur, sérstaklega þar sem sólin er að skína. Hrafn segir þó að það verði áfram óvenju köld norðan gola yfir landinu næsta sólarhringinn og því víða næturfrost. Hins vegar eru líkur á snjókoma á suðausturlandi í nótt og í fyrramálið en síðan yfirleitt úrkomulítið en áfram bjart vestan til á landinu. Hiti að 9 stigum yfir daginn hlýjast suðvestanlands. Hrafn fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Körfuboltadeild KR fundaði í dag þjálfaramál félagsins en ekkert hefur heyrst frá deildinni eftir að fréttir bárust af því að Inga Þór Steinþórssyni hafi verið sagt upp í gær. Forseti leikmannasamtaka Íslands segir fótboltalið hafa breytt samningum leikmanna án þess að fá þeirra samþykki. Þá hafi karla og kvennaliði ákveðins félags verið mismunað í slíkri framkvæmd. Alþjóðanefnd knattspyrnusambanda samþykkti í dag breytingar á leikreglum í knattspyrnu sem eiga að koma til móts við aukið álag vegna COVID-19 faraldursins. Helstu frétti kvöldsins, forsætisráðherra vill að Vinnumálastofnun birti lista yfir þau fyrirtæki sem hafa nýtt hlutabótaleiðina. Stofnunin telur sig ekki hafa heimild til þess. Alltaf 200 gætu fengið að koma saman í lok maí, tvöfalt fleiri en áður var áformað. Sóttvarnalæknir segir að það verði snúið að útfæra hvernig opna megi landamæri Íslands fyrir ferðafólki. Aðalframkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna segir að COVID-19 farsóttinni hafi fyllt flóðbylgja hatursorðræðu og útlendingaandúðar. Feðgar voru handteknir í Bandaríkjunum í gær og hafa verið ákærðir fyrir að skjóta þeldökkan mann til bana fyrir 2 mánuðum. Næstu fréttir sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn er alltaf uppfærður allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma er lokið. Njótið helgarinnar og verið sæl.